bamo tuinang ye khuisoing ni hing ye, karphu bai ro mirka lo lasing ye khe tong, thoi se thoipai naiha aro. Bamo tuinang khuisoing ni hing tong, hala khe se ong tong, aini bam khe. Arpho sala longa bam baska, bam sala hamphi tong. Apho se skang khuisoing wo sala topai tong sa, ada le seha rao kapai tong ha hing ye. Sa phuh nuhnai rao bai sa sa, nini a topai ha hing ye. Khe ang pho kha kaphi ye uchih khuisoing ni hing ye bo taohsa khuisoing snam phi ga ni hing ye phaiphi, abo khe ma se. Bang khe de khuisoing mai nung hing ye phaiphimo se. Balting bai ongtham tuh khebu gari chaoh bi ya ni hing ye tuh no khe bera khui phai. Brouh kanai rao pho tre tre, passenger rao pho tongpai ba hing ye tuh mai bi ya ongtham. Abo se bo balting bai khebu a chaoh ya ongphi tong ha. Taoh khe aini bamo thanng nai, bo khe joma rai se ska. Nai tong di. Tong hala khe se, bitula mai ma kroi le. Watoi phaimo kha, kma kha khe ba. Bam souh phuh se phnuh nai ha tre le. Ni bam. Bo baih phaimo se. Hokchoi mi se ha nai gasti. Kouhtui tui tong sa. Bo kaukhlai tham. Thesa no pho choung ha. Yakgu hatma sa. Khe aini akhe to bai steh bai akhe ha na.